Welcome to the Leading Sight News. Sar Mohanan se pen kalitang Rosmi Tron milik pia hem ka Homridam. Lakhain ko rapon nilip constituency ke parlo chukela havaralong ke do PWD along sai ke klema bang phua ke hai Mohanan se pen kalitang Rosmi Tron milik pia hem ka Homridam se ake saraphan kerap pajirdam. Mohanan se inur aning kimia bang phu lapen kisung ke boy atmaphan kerap aning karjang tang bang pulai pudata hinune. Atheke amithang akhia dat chinghon hesi kisung ke boy dat ahem Homridam si kalitang Rosmi Tron milik pia sar buraphan social media long pen thek pon long si ameka ve lapen kisara por dinso mimi ya jok nilipen inut aning kimia bang Mohanan se seta amithang akhia dat chinghon he pin pen kerap pajirdam lo. Lason si sang han jang tu lapen kaprek ason lapen anparta tangka hai huita kerap pitekang. Sar Mohanan se ta ahe marir along kisung kacitong tangabang lasi bang akiduk kisung along lang dunding thek posi ning Jepon. Kido open kali bonta asap Soviet posita aning ke paplidam puta alang dipen ning Jepon. Kahomrida mahot Sar Mohanan se ri sangho sar kolom singtorom lapen sar sonir klo atumta chitong dum. Lapen hapu kerap kacodeng long asar bura penabangta aningarong penalam thinang cepak lang dun kisung ge boyahut lapen cicini ne cit amunit lapen don rap kali sita Halloween pen kerap nang pajira bangke ningarong piklo lapen apuson thak amunit dopik nang jilang posi alang dipenta kacoro lam thei nang pacini dun. PSRC पार्टी के बताए फारोल इलेक्शन थोड़न से ता हायुन एलो लपेन MLA के हाय तुम सेमे देंगदर लोते की ओंगदुंग PSRC SSD तुम BJP along कचिप पॉगदना में पदोपन पर हुकुम सिंह तरन आरो नि फाइनल केबारनी PSRC असंग along पेन कचि ओदुन अबांग फु हुकुम सिंह तरन लपेन SSDF असंग along पेन कचि ओदुन अबांग फु तुम पेन फेरंग केमै कंगनि पॉम Perangkiamay long pen teron sang hopen kaning Jepon ke aru ni phai truck arni ni PSRC songa long pen COC BJP long chipok dun tanglo athe PSRC long kachi odun nang ko alam theke PSRC Central Committee long ke claim ke da matla phan inu not a phan taning kachi theda mamune dabe mate 26 constituency long ta inu not ta ke thek ke re amune dabe tangte ke bangji MEC election ta koson si PSRC party atum election ki hai po lasi aru ni phain ko ya prang nili pen ke claim dam rapet PSRC lapen SSDF party aphan ke kroera tum BJP party long chipok dunjia phangsi chisik chidang pon tanglo puta arang depending Jepon dipu pen nerson terang nang kiro berta da Leading Sight News to pini nili tum la pherangke amai pen karbiang long rat tum khan is west karbiang long rat tum khan ka pachini jelang na bangla pen lo ke damtang nili result fangdet pen puthot tarik phorni dak asam angkang chot pukali bonta India angkang long kang tangkring is national party BJP party along nili kacepa okdun alama puthak mate pini bangke nili officially dak APSLC Central Committee nili ladak President Secretary tumaphan parapsi nili hoy pen dak arona teng pen alang litum long pini kacepat di dun labang so alama puthak sinili pini kado ko bekar biang long rat tumaphan kacethan ponji phan sinili labang so press media long wang lo lapen lachot kalisi pini nili la resignation letter kacepi alama puthak tot kalisi pini bangke ningarong mimi alam lapen penangan kedamtang isibet asong along ke claim rapet Winson Teron alang li lo lapen alang li bangke HSDF pen aprang bang ini tum APSLC long claim rapet lo stame apitu abang ku bang abang kelang itu mabang puthot HSDF is a regional political party alang itu mamahang patheksi alang litum ladak APSLC song pen alang litum be nang chiodon buk stame nona bang kelalo nili labang so APSLC long kachi oson nang taksi alang litum stame alang tuma area lo kasis lo kado ko be HSDF lo pen ke pini ladak APSLC along ke claim kedam dun
abang ku bang pisai deh lo sini litum kado kabe alang litum tame SSD long pen COC la pen nilis tame arona teng pen pini la bang so EPSLC along nili panangi tangar pu pen nili CO pamesi pini karbiang long arat kado kabe tu pan tame je la puson ammu ke bang we apong kerem lem tet aparti long ke dodun de derra ladak ilitum karbiang long otonomous council along ke Japon kang tangkring Dr. Tuliram Rong hang alang li ke Japon BJP sarkar along si ilitum kado kabe doan karbiang long ras tami alang tumalong si citu lapen cerap dunang ipu si nili tamay hin pen kapacini kang tu kalang lo pini nili tum lon ladak media theng no mate pherangkia to matheng no ke wang atum ana bangke non la ke damtang long pho ILA pen ke haitang MLA candidate atum aphan ke wangji 12 tarik ni si outtaking doi pusipu alang atum aphan semi kore ke deng labang suarni dam det lo pelotang te ke chengsi BJP atum mass joining a program along nilitum mahin pensi BJP apoho la pen BJP apotu pa bang nilitum kachikup dun ji apha la pen BJP apoho kacharwak dun ji apha nilitum mahin pensi jatra kuri po mate nilitum si cheng pon pop nilitum pini nalatum pherangkiang nu mate karbiang long arat atumang no pini labang so media pen nalatum apha pachini pon ila arlo pen ke cerap no upuji cerap me po de arlo pen ke cerap dun pelotang ten nili lang mili long ke haladak ke kedamtang MP election ke nilitum si 80% 85% nilitum si pahay to EPSLC song pensi haladak baddu avokars patavelo nili nu to joinil haladak lapenon BJP atum kaduk kawe along stame ke high lap lapen ke high percentage ke ong 9 inkan stame non lang mili along left wing along ke non nang litum ladak report along nang litum lang lutang nilitum thek long left wing nili gedo nili rong nili phanang tang adar bangke nili non gidam tang bangkan nili cepat nili cepai pon dat BJP phanta tang te gona sini li arlo pen nili cerap dun pu lala Kewangji MLA Kewangji upcoming 2027 MAC election along EPHLC atum kang tangkring pen ke song dun lang pu bangla ke lam ke joy lake long korat trop ahomosti long pen bang korat trop a leader yong si alang litum non pen ang paklang thek pelotang te amhang amedu pelotang te leadership le lang tum paklang latum long ke leadership ta latum long ke totally crisis ladak central along bang pho bang trop atum se chihuri tot lo alang tumang bong antame chiun e cheton te nang litum ka ki tami chin thek long lo je litum ladak EPHLC along bangke kang tangkring asong japu pelotang te central committee long bangke je ay kathar helo lapen alang li long kacerap dun alang li kolik tumang mong pen bangke angtong di kathar helo nang te alang litum bang hini yang bong stame kai kita ron di laki litum radder tum si thek prong lam lo ke alang litum ang bong kacebahong apong alang litum ala angtong tiga thar tum isi group museum asam de koklo nili hala tuma group pu ninge ponang koklo si alang tuma group tum je long walk kedam hut jada dak central committee pen alang tum thangnat kaciun da we pu si alang tum angbong halas hut isi kontroversi wang lo ili tum radet tam alang tum pan thek don long lo ko pipot lo alang tum angbong ajada saile alang tum claim is tame kacing wai mesen pensi ajada son tame pacun ponji pu bangka alang tum angbong kai kita we laken nili arlo lam sin nili lang than lo nili central committee long kwan ne ke dodun pen alang tum kacing wai kapahem so alam puthak anda nili chini pon lo silabang so alam the puthak bangke nili pini midiang no ningje raji plong ta jir dingoji stami nili EPHLC arat tum aphan nang lipi posi BJP idun lo pelotang kan nili hal labang so kuison angkar ju tum aphan nili labang so alam nili atumi dik pen stami nili abang putin aphan same than lo jela bang so EPHLC atum bangke non ke bangji MAC election bangke alang tum candidate anda cetoy dun ende dei lapen candidate anda alang tum ahin pen cetoy dun thek thede ji jola puan lo si alang tum bangke non MLA election hut
kerem penan parts tami alang itu dabu alang itu laan sosial alang itu margin nanghen not hulang la pen alang itu laan sosial alang itu kerem abang nang lang no lang lakin nili lam lake kopilum apu ke ede long lek luk lek pu bang sar palam thesong thaksi lakin nili lam ateng si chekok po non ke bang ji 2027 MEC election bang alang itu an sosial kerem lang nup pik pen serem pon lang resignation mana dapat kecil tangkal Nila tumpini apang si nala tu media ahoy pen apor nang pipot akero pilo nili si ke pachini kang tu ngalalo karbing long ra pa ni si media mate pachit tangang tu ngalalo nili tu pipot si HSD bayan nili tumpini ciunang ko abang ngalalo kidam tang hut kem pen nili tum asar alang lita thando nili tum kadam tang ke PSLC dropet penti ako ni tum HSD amhang pathek lo nili tuma kadam tang hut sar rajen timung lo sini tum cerap dulu si tami alang li akeja aja akeja ke mesenji pen sini tum dun lo si tami alang li tuhan ni tum lang dun bom lo si tami alang li tum alo akeja bang ke tum aprang ke aken kam chi jorje bang ke ni tum ke thek dun teng bote iprang ke ja panji ke thek oji son kalide lasi non li tum ning chi the bang ke lo aprang si ke lo ili tum karbing long rat ke to an tami mang hurino kusini li puang tum athe ko people lo li tum asar asar CM Dr. Turam Hangson an karbing long rat hangka hon ke avelu lasinang le tum karbing long rat atame manghuri no ili tum ke dam tang manghu son an ke manghu nang lelo athe itum regenerament pen ki pu pen same tum rat phan ke pa manghu kan se klembom lasinon mang ke li tum hok pe bang tum che song pamena ko tum khai reng nang ji ape tum ke mesen nang ji bate tum a political pu ke li tum asar Dr. Turam hang ake jason an ka velo lasinang le tum tam manghuri no ape li tum song pamena itum ason tena ke nang ta sarkar ke alang tum hin basi tum longji lain tum karbing long rat ma chini tum lo pen itu pini HSD pen ke bangela lo ni tum HSD pen ke nili check so lang so pen ke president lo la pen center long member lo nili pipos nili jata aklong lam nili chini bangke chichar bangke ali dar to matame ni tum lang elo tame nu baksi aprang ke japon angji ake thek ni tum thek long le lasini ta kidam non ako jong si kita tang repisar si zona rasa ko non kirangi tame ili tu kati kulong si do bom polote ili tum ke angsong makel tum lidun delo poti nili hit ben ke pini ben ke HSD pen ga velo sinon e prank ki bang ke ili tumasar Dr. Turam Rohang si alang long se chadun posi nili hin HSD check so lang so president mate center long member tame nili tame pini ben ke ili tumasar Dr. Turam Rohang si chadun posi alang likai to tik tame ta sarkar si chadun posi nili hin pen pini wanglo la pen ituma party dola pu borjan lake alang li tumke rongping plam APS apu ke alang li secretary lo apen pu alang li bangke lake president lo lata alang li tumko people lo kate kedam tang hot nilisi kedam tang karbing long ke finance nili APS seng pidam lo alang sar phan ke chepang tang phan claim pido tame alang li nili phan ko alang li phan nili aki aprang aken kamchor nang ke japoi ban nili theglong le akaching hon bodin li theglong le si karbing long ra phan ke bang pu akam si alang li ke mat ke claim ro ta si li tum ludunang lo karbing long ra tu athe ko people lo bote innocent threat to hanjong si ching hon thega det polote ili tum matharan thai tum kai long som tereng po ta si nang le tumang hudulinon ta si non don suriang kang thot kali karbing long ra tum anon kirang itum dok pigang don tum la sinang le tum tabe karbing long ra ki do antam khu dinon itu masar Dr. Turam le tum chip og na pedang posin itum tadobe pini PSLC la pen itum HSD ba penda ili tum masar Dr. Turam si ka chip og po posin itum ke chithan dak lo la pen tum pini ke HSD la pen PSLC long ki bang an ke la ke ili tum masar long si chip og na pet po la lo ni ke tum apona tumar jupa thuro lo lasi nil tum long don nangka chip og itum dopik lang athe ko people lo poladang te ili tum kidam tang tame nili ta pande APS ke seng tum an ke laga nili long wang lapo athe ko pilo alang li tum tame nili APS ke seng tum ke alang li nili funding che the don suri ada don suri lo dimasa punon adivasi khai tum tame nili APS ke seng do ta pe non tame nili video na paklang da video ta dolo nili approve da to lo athe la ko lo polade bang kharo pho bang suri pho bang suri si hinia muni ke nilong si do lablo la pen ke tam tang tara basa long nili tu meeting dolo ta tame nili bas tame nili kon ke pon atra basok si nili humpli humpho nili ekdom bas ke pon fur ko ma joini lo potela ke nili nili APS ke sena pen alang tu tani phan ning chi the pen si alang tu dun lo tabe nili art center ke mi sen pen ni ke claim tame alang li sar bang alang li nili phan ko pilo se isi ke pachu bai pen si nili ning dok de la si non ke pachu bai te ka beng lo ra phan ko san tek po la nili he pan ni yang tum ke